කන්දෑමේ කොඳුනාරටිය බඳු ක්‍රීඩකයාක් ඉවහොත් නිවර්දී මෙම තරගමාලා පුරාපුගේ පිටින් ලැබෙන ලකුණු සෑම විටම තනගේ ඡායග්‍රහණයට රෝජු දායකත්වයක් ලබා දෙනවා. දිවෙනවා චනුර තම සීමාවේ සිට විසිරු පාසු කරමින් සම්පාට ෆුල් ටාස් පන්දුවක් ෆ්ලික් පහරක් කෙල්ල ගන්නවා. පැකට් ස්ක්‍රාල් එක දෙසින් ලකුණු 6ක් එක් වෙනවා. ලකුණු පුරටම ලකුණු 6ත් සමගම ලකුණු ලබා ගැනීම ආරම්භ කරනවා පාන්දර සුපර් පෑෂන් ක්‍රීඩකයන්. දැන් දැන් තරගමාලාවේ තවුණුසුම් තරඟ අපට දැක බලගෙන මේ හැකියාව තිබෙන්නේ කොඩා පිටියේ මේ තරගේ ජයග්‍රහණය කරන කණ්ඩායම අද දින අවසන් තරගයේ සුසුකන් ලබා ගන්නවා කිසිදු සැකයක් නැහැ. ඊයේ දිනේදී ඒ කණ්ඩායමක් සුසුකන් ලබා ගන්න ලැබුවා. එලෙස් ක්‍රීඩකයන් ඊයේ අවසන් තරගයේ සුසුකන් ලබා ගත් අද දිනේදී මේ කණ්ඩායම් දෙක අතරින් ඒ කණ්ඩායමක් අවසන් තරගයේ සුසුකන් ලබා ගැනීම සඳහා සූදානම් වෙන්නේ ලකුණු 6යි මේ වෙන විට ලකුණු පුරව දනුෂ්කගේ පිටින්නේ ලකුණු 6 එකතු වෙති. දනුෂ්ක සමගින් සමීර සදරුවන් කඩුලේ රැඳි සිටි संख्या පිට කෝණිකව හරවමින් පන්දු පහර ඉලකන ලැබුවා. කිසිදු ක්‍රීඩකයෙකු රඳවා සිටියේ නැහැ දීප් තර්ඩ් මෑන් නේ. වේගෙන් පන්දු වැදී ආවා හතරේ සීමාව දක්වා ලකුණු 10යි. කිසිවෙකු නොදවි පන්දු සුපර් පෑෂන් ක්‍රීඩකින් සුපර් පෑෂන් ක්‍රීඩකින් සමග බැරගම ක්‍රීඩකයන් අතර මේ තියුණු තරගයක් ක්‍රීඩා පිටේ තරග වදිමින් තිබෙන්නේ බැරගම ක්‍රීඩකයන් සටන් කාමියෝ මේ තරග මාලාවේ තරග වදින ආකාරය දකින්න ලැබේ. චානුරගේ මේ පන්දු අර මීළඟ පන්දුව එවරත් පහරක් කෙල්ල කරනවා පන්දු වැදී යනවා. අදීප් තර්ඩ් මෑන් මේ පන්දු රකින ක්‍රීඩකයා පන්දු රැකගෙන යොමු කරන විට පහසුවෙන් මේ ලකුණක් වෙනුවෙන් ක්‍රීඩකයන් ප්‍රතිමාරු කර ගන්නවා. මේ ලකුණත් සමග මුල් ලකුණු සංඛ්‍යාව ලකුණු 11 දක්වා ඉහළ ගොස් තිබෙනවා. මේ ලකුණු 11ම දනුෂ්ක සම්පත්ගේ පිටින් එකතු වී තිබෙන්නේ. දැන් සමීර සඳරුවන් වමතින් පිට හසුරන ක්‍රීඩකයා සූදානම් පන්දු පිළිගන්න. දිලා නුදෙමාල් පිටියේ වෙනසක් සිදු කරනවා. මේ විට වමතින් පිට හසුරන ක්‍රීඩකයා දනුෂ්ක සමීර ටෙරි වමත් දකුණත් පිටිකර සුසංයෝගයත් සමග පන්දුවෙන් පන්දුව පිටිය සකසන්නට බී තිබෙනවා. එක් ලකුණක් ලබාගත් සැනින් පන්දු රකින්න කණ්ඩායමේ ක්‍රීඩකයන් පායින දෙසින් ක්‍රීඩකයන් රඳවා තිබෙන සම්බීර ටෙඩි පායින දෙසින් ක්‍රීඩකයන් තිදෙනේ පිටින් දෙසින් ක්‍රීඩකයන් තිදෙනේ කුරඳවාගෙන දැන් සුදනම් සමීර පන්දුව පිටිකන් චානුර සීමා විසිට සුදනම් පන්දියම් ස්ථා විදෙසු පාසු කරමින් මෙවර පාන්දුව දාර්ශනීය පහරක් කෙල්ල ගන්නවා. අලංකාර ස්ක්වාඩ් රොයි පහරක් කෙල්ල ගන්නවා. ඉවර තීපක්ෂකව කලාපෙන් ලකුණු 6ක් අත් කර ගන්නවා. දිනේ පන්දු පහර කිහොත් නිවර්තක සූදානම්සේ සීමාවෙ සිට පාන්දියම් ස්ථා ප්‍රධාන විදෙසු ගයන් වසන්තගේ දකුණු පසින් පන්දු යෙීමේ කාර්ය නිර්තවත් ලැප්ටොප් ඕවර් ද විකට් නාකඩමේ පාන්දු පාසු පසු පාදේ ෆ්ලෙක් පහරක් කෙල්ල ගන්නවා. බෑකට් ස්ක්වාඩ් එක දෙස්ට පන්දු වැදී යන විට පහසුවේ මේ ලකුණක් වෙනුවෙන් ක්‍රීඩකින් ප්‍රතිමාරු කර ගන්නවා. මේ ලකුණත් සමග මුල් ලකුණු සංඛ්‍යාව ලකුණු 18 දක්වා ඉහළ ගොස් තිබෙනවා. ලකුණු 18යි ලකුණු පූර්ව ලකුණු 18යි කිසියෙකු නොදවි පාන්දර සුපර් පෑෂන් ක්‍රීඩකින් උන් තරග මැදින් තිබෙන්නේ මේ වෙන විට බැරගම එස්සි ක්‍රීඩකයන් සමග නැවතත් සූදානම් ඉන්දික මේ පන්දු වාරි ඊළඟ පන්දුව එම්ස්ට වමතින් පිට හසුරන සමීර සදරුවන් දැන් සුදනම් පන්දුව පිළිගත් ලාන් ඔෆ් ක්‍රීඩකෙක් දීපක්ෂර කමහි ක්‍රීඩකෙක් පිටින් දෙසින් රඳවා තිබෙනවා සදරුවන්ට එදී මේ පන්දු ආර ඊළඟ පන්දුර අලංකාර ෆ්ලික් කිරීමක් කරනවා. ඉවර ජිප්රාන් සිටනවා දීප් මිඩ් විකට් කලාපේ පන්දුව නතර කර ගන්නා විට එක් ලකුණක් පාස්වෙන් මත් කර ගන්න ලැබුවා ක්‍රීඩකෙන් කඩළු අතර දිව්‍යාමින් මේ ලකුණත් සමග 19 වෙන ලකුණු පුරුඩු එකතු වන සදරුවන්ගේ පිටින් එකතු වන හත්යන් සදරුවාට ලකුණු වාතක් දනුෂ්ක සම්පන්න ලකුණු 12ක් හැටියට ලකුණු පුරිසිටහන් විතිනේ දෙවන පන්දු වාරයේ අප රැඳී සිටින් ඉන්දික පන්දු යෙවීමේ ඒ කාර්ය නිරත වන කොඩකියා තම සීමාවේ සිට සූදානම් මේ පන්දු වාරයේ මීළඟ පාදුව දනුෂ්ක සම්පන්න ඉව දිවෙනවා පන්දියම් සදා මාරක් කෙලගෙන අපිතේ ඇතුල් කෙලවරෙහි වැදුණු පන්දුව ෆලෝ ත්‍රූ එක තුලදීම නතර කර ගන්නවා පන්දිය උකඩකියා ඉන්දික ඉවර කඩුල තුලට අයින් ස්විංග පන්දු වැදී ආවේ දනුෂ්ක විතරම අවබෝධයක් තිබුණේ නැහැ පන්දුව පිළිබඳ පෙර පාදයේ ඕෆ් ඩ්‍රයිව් පහරක් කෙලගෙන උත්සාහ කරන ලැබුවා පිටේ ඇතුල් කෙලවර ඉන්සයිඩ් එජ් වැදුණු පන්දුව පන්දිය උකඩකියා වෙතටම යදී ආවේ නතර කර ගන්නවා පන්දුව තන තීර තුල ලකුණක් ලබා ගැනීමට හැකියාවක් නැහැ තවමත් ලකුණු පුරු ස්ථාන වී තිබෙන්නේ ලකුණු 19යි කිසියෙකු නොදවි පන්දුර සුපර් පෑෂන් ක්‍රීඩකින් නොන් තරග මැදින් තිබෙන්නේ බැරගම SC ක්‍රීඩකයන් සමග ඉන්දික මේ පන්දු ආර මීළඟ පන්දුව සම්පත් පායින දෙසින් නෙවර පන්දු වැදී ආවේ
පායින් හැරපියන පන්දු වයිට් පන්දුවක් අදිස්ථාන කරනවා ප්‍රධාන බිරිසු ලකුණ කෙක්කෙනවා ලකුණු පූර්වට ලකුණත් සමග මුල් ලකුණු සංඛ්‍යා ලකුණු 20 දක්වා ඉහළ ගොස් තිබෙනවා ලකුණු 20යි කිසිවෙකු නොදවි දෙවිඩ පන්දුවේ අවසන් පන්දුව ඉන්දික පන්දුවේ මේ කාන්තා දාර්ශක පිටියස් රේකාමෙන් පියවරක් ඉදිරියට පැමිණ අසාතක වන්නේ නැහැ ඉවර කඩළු රකින ක්‍රීඩකයා අතටයි පන්දුවේ දියාවේ ලකුණක් ලබා ගැනීමට හැකියාවක් නිමා වෙනවා දෙවන පන්දුවාරයේ ඉන්දික මනා පාලනයකින් යුතුව මේ පන්දුවාරයේ යොමු කළ ආකාරය දකින්න ලැබුගේ අවසන් පන්දු කිහිපය තරමක් දන මේ තරගයේ ජය ගන්නා කණ්ඩායම එල්ලේ සුසන්ත අනුස්මරණ තරග මාලාවේ අවසාන මහා තරගයේට සුදුසුකම් ලබන අතිශයින්ම වැදගත් තරගයේ තුල රැඳී සිටිනේ ප්‍රථම පන්දුවේදීම ජෙෆ්‍රාන් ෆාරක් එල්ල කරන එක්ස්ට්‍රා කව දෙසට මන්ද එක්ස්ට්‍රා කව පන්දු රකින්නට පෙර ආතුව පන්දුව රැක ගන්නා ධම්මික කොතරම් මේ තරගයේ උද්‍යෝගින් ක්‍රීඩා කරනවාද යන්න බලන පන්දුව රැකගෙන නැවත ලබා දෙනවා Palamustanite, Samban, the baby, the Kumakin, Kumaksi, the baby, the Perumpurno, Palavanistanite, a feminine at a super passion Kandaima. Namu top 10 superi Kandayam das, the Ayatul at a feminine at a Itakada Viver Karan and Sudan, Minoa, the Haber Kadalu, Hitabutu, Balamu Kumakin, Kumaksi, the baby, the Prasanna Damika Sudana, Sin Sirukata, Ibikamkinala, the Pandi Avana, Rasar Taka Panduak, Molo Molimba. Jeffran Parajera Patuna Panduva Tule Lakuna Clubhagani but Havakash Yakne Sarteka Panduak the Abra Kudaloli Hitabutudi Balamumi Tarage Tinu Tarangia Unusum Tarangia Metarage Wani Jimmy Machine Iklak Shaker Wani Jimmy Winasakatiker and a ladder Natu Tiklak Shaker Wani Jimmy Watina Kamakika Tuker and a ladder Tarangia Tule My Prakash Kanime Taragamala Vianusur and Iklak Shaker Piranaman and Isami The Abra Kudaloli Hitabutudi Diviano Tamika Pandia Wanata Kataragama Depot Hunting Dakunatin Pitta Surana Kadakya Mama Jifran Valigama Purorate and Nakam Kina Kadakya Pitta Parebi Kadul Rakina Atri Tamat Mahondi O Kadul Uduraganavata Wada Usa Darandi Me Pitikarua Hidri Makahari and Pandu Bout Parivartani Karan Nata Taramako of Stampe the Sea Wild Sea Mairi Laka Karamin Pandiavana Hakaria O Gilaki Bo Hapuru Dabre Kadaloli Tobutudi Mulakudu Sankiava Lakudu deka klabage de sitinawa. Wage ba winisuru thirade karade pitikaruwagi inna sthane amagiyot nisak awashyema e white panduwak nowana wage apa prakasha kalayutu karanayak manda pitikaru sthane randi sitiyot e white panduwak walata pariwarthane wenawa ma attan tarangawala Bo Taranga Havalu to Karanak Dabra Kadaloli Hitabutudi Diviano Tamangi Sima Visita Palamutarama Pine Urta Karabin Para Kelekiri Rusada and Akara Dakmala Binua. It either got a viewer a Kara with the Pandiava and Pandiava. Now, Evra Sarta Kapandua Pitiati Akratahari, what in the Pandua? Third man, the scene, Pandua, Lakunakin, Sai Magada Patinoa, Pratama Pandu, Haria, Lakunu Tuna Cutter, Winaput and Nakamkin, Kadakia, the Haber Kadaloli, Hitavataranga Kalitu, Uexat Kuda Samaji, Samagi, Etiarachi Sudana, Mira Para Kelakanoa, Long on the scene, Pandua, Sarat Madushkaraka get a bar, a Karanoa, Eklakunakin, Sai Magada Patinoa, Mudulakunu Sankeava, then Lakunu Hatara Clubag in a city noa. Baragama issi kandayamat me taraga malabi perailikara gaman maga kati karagat kandayama on prathama tarange prabala diula piti mmc parachide patkara on devana tarange tule venus bologna parachide patkara tungana tarange tule
Madrigiri, Hirukanda, Paraja, Patkala, the Abra, Kadaloli, Hitavatudi, Super Passion, Kandayama, Ratupala Samatahagaman Aknovi, Pratamatarangi, Panadura United, Paraja, the Patkala, in Anaturu, Darshan, a Super Six Paraja, the Patkanova, in Anaturu, Tungan, a Tarangi, Prabala, Royal Paraja, the Patkara, Damami, Mithik, Durahagaman, Apuru, the Abra, Kadaloli, Hitavatudi, the Sudana, Etiara Chipandi, Avandata. Lakudu Hatarai, Hambayan Ilake, Lakudu Sinaviak, Tiranath Makadevan upon the warrior, Rapara Kelekana Sureke Tiarachi, Matta Kaledi, Honda Panduaria, Kadid and Namkaran at the Puluan, Boma Utiokin, Unanduin, Pandu Yavanova. Okay, man, it's a Kavashima, Minura Maeskin, our theatre. Why is it a yanne yanne? Okay, Takshatavian, Bo, Hapuru, the Aber, Kadaloli, hit over today. Mother, Mosahalu Pandue, Meatin, Panduara, Das Karana, Kriatma, Karanadati, the Aber, Kadaloli, hit over today. Sahalu Pandue, Vetti, Maba, the Pantuani, Pandu Yavan, the Aber, Kadaloli, hit over today. Navata Sudana, Metiarachi, oh, Kalati. Pati takala the pando the para kelakana saramakaba de kin Pelina Karekin Dakalabinoa Lakuna Sampo Nekaraganoa Imalakuna Samagin Mulakunu Sakiava Lakudu Hayakla Bahagina Baragamesi Lakunu Purua Odin Palani Karana Karia Dakla Labinoa Misureke Tiarachi Manda Arambaka Pandu Yavana, Dammikala Bahadun, Palani, Kotara Mapuruida, Atiti of Valana, Chamin the Was, Sri Lanka, when you in Labahadan, a Palani, Tuli, Pasupila Pandu Yavana, Bo, Hapur, what a Taranga Jayakrani, Hibahal Linova, Eha, Samana, Dammiki, Labunu, Harambe, the Abra Kadaloli, the Batudi, Balamudulahan, Pa in the Sin, Pandua, Ivatate, Gaman Karani, Pandua. Pine this in Gaman Karan. Evite Pandu Akadeda Satan, Tabanoa, Atiri Kalakuna Kikatuinoa, Pradahan Lakunu Purwata Devan Panduari, Krihatma Kavina Moti, Apabi Randi, Sitini, the Aber Kadaroli, Hitavatudi, Me Panduari, Me Tarangi, Irana Mavisan, the Panduari, the Aber Kadaroli, Hitavatudi, Navata Sudahana. Ratov Stampe, this in Pandu, Passu, Malakuna, Kara, Patimar, Karaganova, Manda, May City, Dammika, Notahunu, Pandu, Haria, Krihat, Makala, Sureke, Hitti, Hara, Chidabre, Kadalu, Okaduli, Randi, City, the Turahabataba, Tarabak, Prashtarteak, Sarat, Madushka, Missin, Sirukata, Imikam, Kinala, the Pandi, Yavana, Sudana, Mani, Pandi, Avi, Mekar, Risanda, Para, Kelekana, Pandu, Squalik, the scene. Ek Lakuna the Aber Kadaloli Tavatudi, then Lakudu Navea Clubagine, Pandu Tunai, Lakuno Visai, then Vedi Gauravat Patkaragina Tibinova, Panandura, Super Fashion, Kreda Samajia, then Basnair Palatata, Kusulhani Akragine and a Waga, Taramaka Hanavakia, Palakaragina Tibinakara, Dakla Labidua, Balamo Gifran, Arambaka Pitikarua, Tamat Kaduli, Randi, Sitinova, Evera Sarta Kapandua, Kevra the Haber Kadaroli, Tavatudi, then Sakshudakshe, Padili, and a Karanak, Metarega, Malawi, Kusulani, Mikaruan, Babate, Mandame Wasari. They want a Delakshika Taraga Mala Bataton, Paitabanoa, Melissa Dabre Kadaloli, Tavatudi, Baragama Krida, Samajia, Prabala, Peraliak, Shidukalami, Taraga Mala Vatule, Namutonta Nilano, and our son Mahatarangi, Parachi, the Patana, the Siduino, the Haber Kadaloli, Tavatudi, Baragama Kandaima, Peraliak, Shidukara, Tonta Nilano, and our son Mahatarangi, the Parachi, the Patano, and Tatapa. Bevin Mistuti Vanta Vinova, Metaraga Mala with Samagin, Atal Badaganima Pili Bandua, then Panadura, Super Fashion, Satkaraka Natara, Baragama Kandai, Mataranga Kalitu, Avasan Mataragin, Pasua, Uexat Kara Samaji, Samagi, Panas Dasak Samagi, Tanati Rusaka Sander, the Kandai Menaika, Tamandoan, the Kasi, Wasia, Uruga Habalandata. Ashantalapa, Samba, the one, Kasi, Wasia, Uruga, Balanita, on the Kalagone active in a moti, our son, Ma, Tarangavalia, Pawatan, the Talabima.